ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសូមអមសំណួរពីរទីមួយយើងហៅថាអ្វីទៅជាខ្ញីខ្មៅហើយសំណួរមួយទៀតយើងហៅថាតើរុក្ខអសត់ខ្ញីខ្មៅនឹងមានអត្ថប្រយោជន៍អ្វីខ្លះបាទទៅដល់សុខភាពបាទរបស់មនុស្សយើងបាទអញ្ចឹងគឺអ្វីទៅដែលហៅថា black ginger ជាខ្ញីខ្មៅនេះនិយាយឲ្យថា black ginger នេះតាមឈ្មោះវិទ្យាសាស្ត្រគេដាក់ឈ្មោះគេថា Camphoria paviflora Camphoria paviflora នេះគឺជារុក្ខអសត់អំបូរដែលដុះនៅតំបន់ត្រូពិចហៅថា ginger berasii ដែលតាំងពីសម័យបុរាណកាលមកហើយរាប់ពាន់ឆ្នាំមកហើយបាទត្រូវបានគេយករុក្ខអសត់ខ្ញីខ្មៅហ្នឹងគឺដើម្បីទៅព្យាបាលជំងឺបាទទៅប្រើប្រាស់ដើម្បីបំពន់ធម្មពលពើកម្លាំងបាទបងប្អូនយើងខ្សោយកម្លាំងបាទហើយជាពិសេសទៀតគឺជាអសត់ដែលសម្រាប់ព្យាបាលជំងឺផ្សេងៗទាក់ទងទៅនឹងសម្ផស្សបាទតាមបែបធម្មជាតិហើយពុំមានផលប៉ះពាល់អ្វីទេបាទអញ្ចឹងគឺ black ginger ខ្ញីខ្មៅគឺវាមានអត្ថប្រយោជន៍សំខាន់មែនទែនបាទហើយតទៅនេះយើងដោយសារតែខ្ញីខ្មៅនឹងវាមានអត្ថប្រយោជន៍សំខាន់បាទទៅក្រុមហ៊ុន Volten International គឺគាត់បានបង្កើតជារោងចក្រជាក្រុមហ៊ុនជារោងចក្រផ្ទាល់ខ្លួននៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីដែលមានការទទួលស្គាល់ពី GMP ដែលហៅថា Good Products Practice ដែលមានការត្រួតពិនិត្យដោយសភាបានធំធំដែលបញ្ជាក់ថារោងចក្ររបស់យើងគឺមានលក្ខណៈពិសេសល្អដែលទទួលស្គាល់ហើយក្នុងការចម្រាញ់យកនៅសារជាតិបំពន់សារជាតិសកម្ម2យើងហៅថា bioflavonoid និង methoxyflavon គឺសារជាតិសកម្ម2នេះឯងគឺសំខាន់សម្រាប់សុខភាពរបស់យើងអញ្ចឹងគឺក្រុមហ៊ុនបានចម្រាញ់គេហៅថា10យកតែ1បងខ្មែរយើងនិយាយថាអសត់បុរាណនេះយើងទឹក10យកទឹក1មិនតែចម្រាញ់ហូតដល់10ភាគអសត់10ភាគតែដែលឡែកក្រុមហ៊ុន Volten របស់យើងគឺចម្រាញ់10ហើយយកតែ1ទេហើយ1នឹងឯងគឺត្រូវបានចម្រាញ់យកនៅសារជាតិសកម្ម2បាទដែលខ្ញុំជំរាបជូនហ្នឹងថា Detoxyflavon ជាមួយនឹង Bioflavonoid ហ្នឹងគឺបានចម្រាញ់បានរហូតទៅដល់ 2.26%បាទគឺពីក្នុងអង្គរុក្ខអសត់ខ្ញីខ្មៅនេះឯងដើម្បីយកមកធ្វើជាអសត់ធម្មជាតិសម្រាប់សុខភាពរបស់យើងអញ្ចឹងយើងសួរថាតើរុក្ខអសត់ខ្ញីខ្មៅរបស់យើងមានអត្ថប្រយោជន៍អ្វីខ្លះបាទដឹងហើយថាអត្ថប្រយោជន៍នៃរុក្ខអសត់ខ្ញីខ្មៅរបស់យើងគឺមាន6ចំណុចសំខាន់សំខាន់ទី1ដែលសំខាន់យើងហៅថាបង្កើននៅចំណងធម្មពលសមត្ថភាពលើភេទជាពិសេសគឺសម្រួលទៅដល់អុកម៉ូនបាទអុកម៉ូនរបស់បុរសបាទស្ត្រីបាទស្ត្រីបងប្អូនដែលខ្សោយធម្មពលគឺបងប្អូនប្រើទៅគឺយើងនឹងមានគេថាធម្មពលដូចដែលយើងនៅពីក្មេងរយៈពេល10 15ឆ្នាំមុនបាទយើងអាចយើងមានធម្មពលអត្ថប្រយោជន៍ទី2យើងឃើញថាវាជួយទៅដល់ប្រព័ន្ធរំលាយអាហារប្រព័ន្ធរំលាយអាហារដូចជាបញ្ហាថ្លើមបាទជួយលំពេងក៏ជួយនិងតម្រង់នោមក៏ជួយដែរអញ្ចឹងប្រព័ន្ធរំលាយអាហារវិជ្ជរតាបងប្អូនដឹងហើយថានៅប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍជាពិសេសគឺប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងគឺយើងមានបញ្ហាជួបប្រទេសទៅលើជំងឺរលាកក្រពះពោះវៀនគឺសំខាន់អញ្ចឹង
rục khả sẽ kê máu dân phá thứ cứ dư phụ áo chùm ngư thường ổn nhìn bắt tự anh bà bắt tự anh cứ bọn phôn còn ta cứ xa tới cứ một chạm vào rõm qua chùm ngư cập biệt viên bỏ dân có chia sẻ bài đổi ai ấy bà hãy mưu tiết thả lắm đáng hết thả lắm rồi thay cứ dân cầm phôn ta cứ trốn cơ trốn để tôn tình năng chùm lời hà xung xên để có sắp kì mi mà chùm đồn để dân pra đại diện chư chán những prapra tới việc với các oai pháp hòa từ lưu thalam bồ giới nhà thiết với chiếc đường sơ vấn đại diện phong tông tập tình dung và chụp chung những từ dạng biên loạn nguyên nhân từng một cái gì cái nhắm và chỗ cái và khu từ đầu thalam bồ giới miền và nhà miền chuyện bồ chán thân được không khuôn bồ giới và hai cái đôi chi lục bền có cái pháp miền phò bạc bó để phù ở những cái chế chống người lực chế con được không chiếm thì hạ thái chống người tình bóng bài mà hay có cái bản đa là miền và nhà xuyên xuyên thiết và chia và nhà đầm rong nốm để bóng ôn và chôm thì những cái chống người đầm rong nốm thì hạ thái insubition và insubition và hạ thái chống người sau cái đầm rong nốm kịch lý chúng cứ đi miếng phanh nhà từ đó lại tầm rộng luôn insulin renal renal sỏi tầm rộng luôn để thưa ở dương để thưa ở dương rồi hậu từ đó liên chiếm thì đang và liên chiếm chẳng ở áp thấp bây giờ thì bấy dương người ta chui đó bắt đầu những sợi dây chiếm nâng chìm với cô các bạn bộ diện đơn hai ta thì ngon thì cứ bị tiệm tôn thần năng perform system bị miễn cái này dùng miễn phanh hà sơ sai chiếm bị bỏ diện sáu hay bạn mình cần món bởi miễn khỏi bạc bỏ lắm cứ bị thừa ai bạc bỏ từ đầu này bẹt đồn bỏ diện bẹt đồn bỏ diện đà mình cho dân bạn để còn miễn phanh hà sau khi bé đốn còn đôi khi miền phải nhà hát thì đó khu các bà bỏ yên phòng này cái này tự nhiên và con chiếm được miền phải nhà hát thì tôi hỏi bác phó thì đó khu các bà bỏ yên phòng này à thả bây giờ thì bốn cứ những khuyên thả bị chui cực cực nơi cầm bật chết có được không chiếm được có chui tốt sắc nhưng chẳng người tự đồng bản chẳng ở lớn này nhau bọn phụ ôn viên đang ấy bất chấp bản đi từ bất chấp bản dân từ để miền này dụng thì sai sắp năm lắm từ dụng cao trường người tự nông và em trả thay trường người tự nông và em có phê tí bì mà từ dự hạ thả đại vị đi và có phê tí bì và militas hay cái này dân nhằm rút khả sắp hay mà rồi bỏ dân từ vừa rồi thì chui cục rồi để cầm một chiếc con là con chiến mà cầm ở việc khóa thì có cầm ở việc lớp mà chỉ bị xét các cơ vị thì chui thì năng là sẽ đi riêng rồi bao giờ tiền riêng cài bao giờ mà hay thì pram cơ vị thì chui tục sắp nữ ở trong người phục trắng để chỉ trong người sạch nóng nên sạch lại chẳng cứ lục chia lục ta bỏ phổ dương đừng như này dự trầm hà sạch năm láng dân khơi những cái chỗ bật tiết tên là chừng mưu sẵn lạc chừng mưu lực chết acid acid uric xoay sạch đông đi có phục cho ăn xong nên sạch trái để còn mọc đi không quá để xa lực chết lại mà chừng luôn để chết xa chết cao xuống cứ thưa ở quật nhìn qua nhà hạ phục cho ăn sport cho ăn và hay của quật trừ hay có tệ tôn tên là khu khá ba phong đá để thua quật viên phá nhà hạ khu khá ba phá nhà hạ bệ đô để xa thì dân công phát nơi xa để chết rái để khăn ông khá lùa rồi bỏ dân chân để khăn ông rục khả sắp khê khá rồi bỏ dân cứ dùng điên xa để chết rái chỉ cho rái nơi khăn ông để mình cả từ tù sqa đòi ông ca WHO để bình chế thang vì mình chết mineral và element vào vị trái cũng còn nơi khăn ông để bọn phụ ôn ai nhanh tới mình là chân nuôi cái đó là chân nuôi phục cho ăn mình ai và chỉ xếp bọn phụ ôn mình để chỉ xếp trái là
quận ở hẳn nơi vừa ở quận mình chẳng người bốc chân và chạm rồi ha à để vừa ở quận khăn chiều chào chẳng khăn côn khăn chẳng và mùa màu chẳng stress mà. Chẳng ở dân mình rất khả sức thay phá được bởi vì ai chui bàn tiếp là mối cư vì miền sạc đàn được bộ và xâm lạm nơi cao sĩ cam hà ri cao sĩ cam hà ri và kia ta free radical cellulose đều chỉ cao sức cao và dân đến bên cả khối khác đòi sản chất kỳ mì chỉ trắng để phụ áo cao sức cao và dân khối khác nhưng khá là thì chỉ là cao sức cao cellulose free radical cellulose sản chất bộ cellulose để phụ áo dân chiên được cao chứng ngư mà hà hay nữa khăn hồi ánh cứ chỉ ta chỉ bioflavonoid cứ ເຖີບມັນຄືປາປາສໍາລັບຊື່ບາຈຸມືຫນ່ວຍຈຸມືເຮີດອາເລັກຊີຊາວສະໄໝໃນດໍຕໍຕຣາຍສະຫຼະສາຍສະດົງຢູ່ກັບຊື່ຫນ່ວຍຈຸມືຄະບາຫຼືກັບເປັດປຽນໂດຍຈຸມືຈູນເຈດຕາຈັ່ງນັ້ນທີ່ເຊັດຈຸມືຫຼືດົງບາດຫຼືຊຽມສໍາລັບຫນ່ວຍຈຸມືຄູນຈຸມືໄດ້ດົງເຈດາຈັ່ງຄືສໍາຄັນນະຄືລົກຂະສັດໃນຄະມາຂອງເຈົ້າ cứ bị chui chấm ngư bằng tròn thì nói này chấm ngư bằng tròn ấy cứ cầm phong tay miền bánh hà và tròn là lời sẽ có lộ và vì mình tròn bằng này thằng vì mình tròn vì mình đồng nhẹ từ mình đồng nhẹ tạm vì vậy mê rộ tê vì mình đôi chỉ chấm ngư tròn là tê và cái này miền chấm ngư tròn cứ dừng nghe thế cứ dừng miền ở sân này cứ xuống sân khá bị bao miền ở sân sân bập chia bao sân bập mê rộ bạc thơ ri tên nó ấy ai ta xem lại tại chừng người mình chọn thì anh cứ việc sai từ lời bằng phổ chứ để tổng tình năng caro nơi tổng liên tổng lọc mà caro nơi mà lifestyle mà chứ cứ khó bị muốn để tổng tình năng ca hát prang cứ chăm ngày để tổng tình năng ca hút chọc để tổng vậy đó cứ rất quan trọng chẳng bằng phổ chứ để đau và mọi thứ để tốt cắt nơi chừng người mình chọn thì ở chế biến sản tiết cứ lúc khảo sát ngày khảo được bao nhiêu cứ chui từ cướp sợi riêng đôi chế biến là bẹt đôn xuống làm đường bên của viên thông của viên tối đấy nè chế biến sản cứ đồng rong nôm đường bên là bây giờ sợi riêng là bao nhiêu khăn được thôi ấy sợi sợi chim bao nhiêu răng móm được thôi ấy propon system được nông cụ được bao nhiêu là o và sa viên viên propon bị làm chăng chúng chẳng nên bỏ phần tất cả bỏ phần tất cả bỏ phần phương anh được nông sở lý riêng rồi bỏ dưỡng anh được nông riêng cái body rồi bỏ dưỡng cứ vì miền bỏ phần cả tất cả bỏ phần chiếm rút thì nó là circulation system bỏ phần tổng đề ha digestive system để chiếm bỏ phần sở sai bỏ sát hay nervous system bỏ phần tổng bỏ nôm kidney system chỉ đạo chẳng cứ bỏ phần chứng minh chả là được nông riêng cái rồi bỏ dưỡng body របស់ យើង ដើម្បី ឲ្យ ប្រព័ន្ធ របស់ នឹង ដំណើរ ការ បាន ល្អ គឺ យើង ត្រូវ មាន សរីរាង មួយ មួយ ឯង បាន ល្អ ជា សេះ កោសិកា របស់ យើង បាន ល្អ គឺ ធ្វើ ឲ្យ ប្រព័ន្ធ បាន ល្អ ដែល ធ្វើ ឲ្យ រាង កាយ របស់ យើង បាន ល្អ ប្រសើរ ហើយ នឹង មាន អាយុ ក្មេង ជាង វ័យ ប្រសិន ជា បង ប្អូន ថា អាយុ 60 ហើយ កាន ព្យាយាម ពិសា នៅ រុក្ខ សត្វ នេះ ឯង គឺ ខ្ញី ខ្មៅ នេះ គឺ ធ្វើ ឲ្យ អាយុ របស់ គាត់ ហាក់ បី ដូច ជា នៅ អាយុ học ảnh mà trầm hạ sập được có sai sập năng và là khmer chiến muốn hay còn miền tham một bộ kháng chiến muốn để có miền tham một bộ kháng mà kháng chiến là lấy mà là kháng bốn môn mà chẳng sư thầy ý cho rút khảo sắp ngay khmau nâng khá là lấy dân nhằm mình cao mà chẳng ngay khmau được bỏ dân cứ như mình khá thế mà cứ ai xôn để cầm hôn bàn xôn tôi chia và là tập hợp mối đại dương hào ta VO4 VO4 cứ chia rút khảo sức ngay khảo sức 10% để viên viên lệ cái nạp đi xe để cái nạp đi xe bỏ VO4 bởi dương mê rô khôn tập đào trăm pi và chẳng bỏ phụ dương môn mình ra prác từ tới sạc xa và ta và là tập hợp nâng viên viên lệ cái nạp đi xe à vậy khá thì mỗi những người ta vì ở khó rất khó sự thể khi mà vừa tập hồi này anh cứ về từ ban phần lớn nơi rong chạm đập chi âm thì
những cà phê mọi việc cà na rồi thì mình ăn cái sông với ao có chim so nó không chim bò gì cả lại cái bị lòng nó là quay xe nó lại để cái chuyện ăn riêng cái là bò gì cứ bị infection thì cả mình inflammable inflammatory chứng nó khả sát chạy mà bò gì vì bò chăng chỉ mới nó cà rồi này. Cái tiếp theo là anti-microbial và bật chăng trên môi nâng mê rô bạc tử lý và mệt thòm chiếc cái đối chức bật chăng trên môi nâng acne anti-acne xin là bỏ ô riêng cán môn và cán môn và lần này là đối với một khem thì đáng cứ cũng đã score chiếc cán môn giảm mấy thế mà và càng từ khem một toàn bàn pra prang cứ cán môn tràn nơi một nơi thang ngạc nơi thua là cứ và một nơi là sọc ở hai bạc tại đây là yên pra việc tế của mạng sản phẩm yên khuyên thay bay giữa bỏ dưỡng gọi bỏ xa môn là lưu mục để bỏ dưỡng còn mình liếm chân và dưỡng mà bệnh liếm lê mà ai xa áp và tạm ngập thông chiến đây là giáo thạc anh thi phân xa là bỏ chăng trên môi năng bỏ phụ cả mê rục sạch mà mới chết từ tiện thông thần đang cả cục công từ lời chiếc score được trong chiếm sẽ làm bóng ôn chiếm nhưng quả nhà hàng lượt chiếc score được trong chiếm và cứ rục khảo sát khai khóa đồ bóng chiếm cứ ách chối bạc và này cứ chiếc tất sản ở đây này cái hàng Poland Scientific Journal để tiện thông thần năng medicinal plan để nó rục khảo sốt cứ BO4 bỏ dưỡng cứ BO4 bỏ dưỡng chia phóng này và cái từ BO4 BO4 bỏ dưỡng hay chia tập ớt chia tập phóng cái crop bỏ cái cứ chia capsule bỏ cái capsule xong đó bạn nên cứ chỉ capsule là capsule mà chỉ capsule là capsule bây giờ ai dùng hấp bò là lì cà phê dùng nhắn cà bán cà phê ngày cà bán bò dưới thì coi dùng lên thêm đó ai nếu không tôi sẽ làm ở đây để tôi phô lối để chia sẻ phô lối các bạn mình chia thà primarily study of certain BO4 compared to Pavlovra herb extract on blood glucose level endumen type 2 diabetes mellitus and its mineral element mình nói thật là tạm cả sức xa xa chiếu kia lưu đồng bốn này và lực tập hồ vi ở phố từ đại diện hạ thật công phởi và vi trô ra này ấy cứ vì chưa ở sân công rõ mà hơi bị đại diện bị bạn này đó hơi bị chuối tờ lưu cục krong cầm bật chiếc con là không chìm vì cô sĩ vấn nên chẳng phố nhận miên chẳng ngư tự ngôn phải em bật phê tí bí hiện hạ thật type 2 diabetes mellitus mà hơi có bị miên là ở xa được dựa ra mineral element mà ta tạm cả vị kia thì mình sẽ dựa lại còn xin chút bằng tổ chức nếu cứ chia tất cả một đầy bật tích bộ lộ hãy dùng số tạp ta ở đặc biệt pra nhưng pra dạng mình tạm thông đá và xin chút bằng tổ chức nhưng mình nên quanh hai số bật tích những ai nhằm về dụng một cơ hội để tạo tiền dụng đi cơ hội tới tại person chỉ bằng phổ dương nhưng bằng nhà số tiếp tự nôn phải em đôi chim ấy chỉ đám nó dương và phát tự tàn trong nôn kg để thả đọc kg thì xa mới cơ hội chẳng bằng bằng phổ dương nhiên tầm nôn hà sơ kiểu ấy chẳng dương ảnh nhằm buồn phạm cơ hội trong một ngày dương ảnh chạy bật đi cơ hội là ngày đi cơ hội ấy chẳng và trong một ngày nữa sân chế bóng phổ ôn dương nguyên tầm nguồn thông dương ách nhằm tạm rừng nâng sân nắp bóng phổ ôn dương nguyên bánh hà sổ thiệp và dương nhằm tạm cả
ក្នុងការប្រើប្រាស់ការណែនាំរបស់ក្រុមហ៊ុនបាទគាត់ថឹងគឺ10គីឡូក្រាម1គ្រាប់បាទគាត់30គីឡូក្រាមគាត់អាចញ៉ាំ3គ្រាប់ក្នុងមួយថ្ងៃអញ្ចឹងនេះគឺរបៀបប្រសិនជាបងប្អូនយើងមានទម្ងន់100គីឡូក្រាមបងប្អូនយើងញ៉ាំ1គ្រាប់ក៏វាមិនបានមានប្រសិទ្ធភាពអីខ្លាំងដែរដោយសារវាមិនបានទៅតាមស្តង់ដារទៅតាមការណែនាំ chẳng cứ là tập hợp vi ở phần này ấy mà bị xét như thế hãy đừng lại xâm rúng mình thoải thế và xin việc bọn phụ huynh chẳng bàn thảo kinh tế bọn phụ huynh tình dịch khốt làm môi trò ấp này và đừng lại tại môi đòi sai sập làm được lại không đó thì cái thang môi phần môi trò ấp này phần môi trò phong này mà đòi sai sập làm được lại không đó mình nên không thoải thế thế bởi xin việc bọn phụ huynh tình không đừng lại riêng môi phong cứ đừng lại 35 đô la tại nhóm chẳng lực tất cả để bảo ổn bà bà chỉ chốt và mùi cổ phong cứ đầm lại tới 145 đô la bà nó chẳng cứ nếu cứ chia bởi tập hợp vì ổ hồ rồi bởi dưỡng cứ liên án hạ bình ổng ổng thêm ổng thêm hãy chôn mối tiết cứ không chung nghiệp chôn để tôn năng vì cà phê khai khám rồi bỏ cơm hôn vô thần bỏ dưỡng vì lần hai ta cà phê như cực kì phở ốm hai ta vi cà phê bên viên cao tựa tố sổ ấy cái xuông sọ khá bị bảo tâm trớ hỏi có viên cà phở chát phở phá cái đôi chì bình chạy ta bằng cái lại này chạy ta này là thằng nano sweetener technology mà đây tha cà phê bỏ dưỡng cứ mình miền score so đấy thì như miền cái chỉ cái chọn bảo vệ thì miền chỉ phải em nano chỉ phải em nano sẽ đảm bảo ổn cho miền chụp được tận một bản thì những ai prap prap một ngày bảy cái chọn cả bán pi cái chọn cả bán tập maximum cứ tập buồn cái chọn cho cả xin chào các bạn và ông chúng thoát là khăn chân là miền bánh hà ca tôi lưu mũ và ông chúng nhằm về môn hà rất lớn và ông nhằm tới về thay đổi xíu là nghĩa môn hà đấy môn hà cái lạc màu người tới ông chúng nhằm về tới tôi ở bọn ông chúng để xa riêng mà đó và hai tôi sắp được tìm bằng đó xin mời bọn ông chúng biên bánh hà cho người tình huống phải em tình huống ấy thì nhận bà mình phải nhà thế cái buồn cái chọn bác sĩ mộ thì chịp phải em nano một cái chọn nó cứ như chịp phải em cục rõn tay chịp phải em mình đừng khỏi phạt quá mình thôi lại bóng bầu dưỡng là nơi chịp score để không chiến một tiệm chứ không mà chuyển nghiệp chôn tha áo thả phải giáo lên vì cà phê để bỏ chiến thì tự nhiên thì chui vào đó nơi tham một bộ điện cài បងប្អូនភាសាទៅហើយនឹងទី2គឺថែទាំសុខភាពកាពះពោះវៀនបាទទី3ជួយដុតរំលាយអាហារក្នុងរាងកាយទី4ទប់ស្កាត់ជំងឺទឹកនោមផ្អែមបាទបងប្អូនមិនតាន់មានជំងឺទឹកនោមផ្អែមបងប្អូនញ៉ាំទៅតែបងប្អូនញ៉ាំផលិតផលផ្សេងដែលដាក់ស្ករសចានគឺមិនជួយប៉ុន្មានគឺបងប្អូនយើងមានការជំងឺទឹកនោមផ្អែមបាទទី5គឺសម្រាប់ទម្ងន់នៅថែរក្សាសម្ផស្ស bạn bảo ông dùng nhằm bật để có lưng ý môn là hàng và thì phần mũi tốt cách chung mũi nhẹ nhó cho hạ thai chung mũi Parkinson bạn bảo ông đang nghe nhẹ nhó để nhó là khơi thế bạn bảo ông dùng lúc dây lúc tay còn nhó ngọt khá bào chẳng hầu chẳng đấy nhẹ hạ thai chung mũi Parkinson để tiện tôn tình năng của khá bào của bọn mà chẳng cứ dân bà bà cứ chia biến mà là bọn phụ dân nhô mà chẳng cứ mình bên chỉ cả lọ đi và thì phần phí nó cứ ở chú ý ở bên chốt cholesterol có và cholesterol chỉ khăn như khăn chiên chẳng được từ ở và nhà hà thì đó bệ đốn và nhà stroke và slap một chân viên khốn và thì có và nhà kẹn bệ đốn thì chẳng và từ ở miền sự biết chiêm láng cho các chủ người lực chiêm như thế chẳng cứ đi cà phê hay máu gì nhắn tới cái gì mình thật là giàu sống khăn
mình trong tịch quy sáng thấy miên áp pháp giới sinh hợp sức tiết hay miên đầm lại thảo thì áp tiết bằng bấy khi ta tục sắc chừng như bắt chạy sai chiến của bá tục sắc chừng như vùng vinh của bán vùng vinh của bán là ta chạy tới hướng vùng vinh của bán vùng vinh lịch tiết về sở bấy sự và tập tiết mở ngã thì áp sắc và còn về như này chẳng cứ cái hạ thẳng ở sinh mê mà ở giải mê mà ở giải mê những người đồng viên quá lắm thế là cao ta và chẳng cao luyện và chẳng có sự cám tiện tâm để không chuẩn bị chẳng cao tiện tâm thì nên tục sát của chẳng người mô hà rì định có sự cám hà rì đều vi cà phê rồi bỏ chứ mình cảm cạp xoam lăng đi cà phê Arabica rì dư đều đại trị cà phê là bay không đặt ăn trả chiếm và ấy nâng thì biết từ khi nào trong rắn và nơi xa là chết sạc cắn để dừng hạ thả mê tóc sư ra vốn chỉ muốn bài ốc ra vốn nói chỉ muốn nâng trong rắn sẽ bỏ một khuất của những đứa người ta khuất lọc đi xa một khuất cứ trong rắn chân khi sẽ bỏ một khuất nơi xa là chết sạc cắn đặc biệt là biết cứ tật chăng chỉ muốn ốc sư tật cắn mà hạ vi kiếm sinh chỉ bị xếp bỏ ổn nên chỉ muốn xa sẽ bài chết đạt hãy có dân biên xa là chết bà em nằm nụ nam nữ sinh tử đã chung rằng chân vì score bơi máu hay tới bàn tay chạy cảm chia bầm lại chỉ một cái túi túi để thử ao mình mang khỏi bắc phong thì đó để chung người từ lúc bạn cái thực tâm là nếu cứ khiêm trong mà chỉ một chôn tiện tông nên là thả bị giao chỉ một nên là sẽ bỏ một khuất chỉ một vài một khuất là ta ở tuy nhiên là thả bị giao được đấy khác là còn sẽ bỏ một khuất còn nghĩa thả bị giao khi không nói nghĩa thả bị giao hết thay sẽ bỏ một khuất tiền hết thay từ score là nổ tiền mà nếu mà nơi khăn ông phai một khối dân cư miền sở chỉ cả ta phai tô nhiều tiền để cái đặc nông miền là cả ta sản dốn đời chỉ sở tiền bạch trắng oxy được cắm ai bạch trắng chỉ mới nâng ra để cao sỉ rầy và bệnh thật bạch trắng chỉ mới nâng cao sỉ cam ở đây sở chỉ pol ấy bản miền có sẽ tập thêm sở thêm được khăn ông phai một khối miền sở chỉ bạch trắng chỉ mới nâng chỉ mới sáng sáng bảy chừng như tôi luyện muộn chừng như luyện tầm bảo đồ chẳng cứ bị sai mình thân là cái người ta bỏ pha ôn tổng mạc và cà phê là bao nhiêu cứ sẵn khăn mình thân các bạn phải giói bỏ việc và hay hay vì cà phê là bao nhiêu vì mình luyện nặng bị sai là bao nhiêu cứ chui chẳng cứ cái nào phụ hỏi cứ mình kịch mình bán mà cứ dùng nên prapra vía bày sốc tiền hơi đầm lấy cứ học xong rồi là mua pro âm biên một thầy cái chó tôi là một thầy cái chó đấy và mua pro âm một thầy cái chó và bác sĩ đi đầm lấy phần bán cứ học nó bằng tốn cứ đầm lấy tại một thầy được là phần mua pro âm một thầy cái chó thế bảo xin việc bao phụ nhân thằng mà cái chọn nó mà riêng là buồn con này thế bảo ôn bao phụ nhân thằng ấy trong thao bộ nhà mà nó hậu đây chứ bao phụ tinh chụp cái về chuột nông môi bảo ông nhưng tinh cũng một cái cứ đập pi bảo ông bảo xin việc dân cứ tham một pay đô la môi bảo ông một pay đô la cái đập pi bảo ông cứ dân miền đồng lại hồi đó đập pi rồi sai sấp đô la rồi để xem là pi rồi cái chọn tôi bởi xin thì bọn bà ôn dân tinh không một cái đọc bì bà ôm tinh tại bà đó nhưng khi ta đầm lại cầm hôn bình cho đầm lại chôn và hốt thật đó chất sắp răm đô la nó cứ đầm lại nơi sau tay mùa rồi hốc sắp răm đô la bà nó mùa rồi hốc sắp răm đô la và thật bà nó cứ bọn bà ôn dân chùm nhanh bàn chất sắp răm đô la nếu cứ chia lệch nó bị xếp bởi xin bà dân chay nâng mùa rồi chất sắp răm đô la không chạy chỉ muốn đọc pi pro op nhưng khơi mùi pro op tại đọc bay đó là chất sập pram đọc bay cho chất sập pram đó là đọc bay cho chất sập pram đó là mùi pro op tại bảo ông ôn dương vô mình cứ cái cứ đồng lại mà thấy đó là nếu cứ chỉ cô ca rồi bỏ cầm hôn là cầm nón và bỏ ôn dương và bây giờ luôn bạn ấy cứ bị xét ở bản phát sinh thì bao phổ ôn dưỡng liên trong lòng bảo lắm cứ xôn chơi tiện tổng khiến bác
để chiếc cam stock ở bọc cầm vốn còn đá để miền lên tù được sao sôn đọc bí hà sập hà sập sai sập muối và sôn đọc bí hà sập hà sập sai sập muối sôn chất sập muối cao sập bằng muối bài sập bằng bấy bằng bấy và bài sập sôn chất sập học sập bằng muối sai sập bí hà sập bằng bấy và nếu cứ chỉ tu được sao thì có sôn cao sập bằng muối sai sập bấy mà phải bí hà sập bằng bấy tôi sắp tầm nhận tầm nổ chẳng cứ xin mạng bóng phá ôn dương đàn nhiên trong xoay rộ một bò trong rộ tọa chùm nổ tam rộ điện digital system thì bóng phá ôn ai tầm nhận tầm nổ trong bác hay tôi cả chốt mua hay bóng phá ôn tinh không tầm nhận đống bóng phá ôn nâng liên chìm bóng phá ôn nâng bảo khai từ chìa đại phu được bọc tầm hốn cứ tinh không tầm lại thao và nó phê được có tinh nó phê lực nói chung những cái này cho đến nay thì sẽ chung sự nặng bóng phổ nó riêng rõ cả tinh chẳng cứ nếu cứ sự nặng bóng sốt sự nặng ở rục khả sốt khê khám đều dùng bệnh chỗ tức khả nông vì cà phê để xa tầm bóng phổ tự nhiên bộ đoàn dân cho chất nhằm cà phê chẳng dân tầm hôn mà bệnh chỗ rục khả sốt khê khám hay bằng thay tầm chẳng lãnh sự bóng khuất thay tiết sẽ làm bài bóng phổ dân bị xa thế và chung với chung ánh hay nên sẽ bật tiết lỏ hay dân miên và lật tập hóa mới tiếp đều tiết tương tình năng sẽ làm bóng phổ dân đây là mình chua chân cà phê và mình chua chân cà phê dân miên tài tài này cứ tài khám áo tiền bóng phổ tài khám áo tài khám ảnh giờ hãy tập premium black tea cứ miên tài khám ảnh này ảnh cứ premium mà là cầm rõ chẳng tài khám ảnh này có cương xóm bộ nhưng mình coffee cà phê đấy cứ miên chất bị cà phê Arabica coffee ông mẹ nó giờ lắm cứ tài khám ảnh hay chùm lạnh chân tì xóm bộ một khốn chùm lạnh chân tì khi nhảy khám ảnh hãy chụp em là nổ bằng như rồi chụp chui chanh mình tên bằng ôn kinh cái chóng đặt nét tư cái chóng cái chóng tư nét tư chết sạch sạch chết tái chui chui chanh nhé bằng ôn bà còn hai mắt cứ thông khăn cứ chấp vào đoàn chanh mình tên nét tư chết tái bằng ôn ai bị xa hãy ạ thật phải gió bó ví có đôi khi đá cứ cấp tiết của viêm để tăng tăng năng cả chứng cà phê à chứng như Parkinson cấp thoi cholesterol cọ được không chiêm bỏ dương đấy cà phê ta đặt cho say chiêm cuộc qua để chế đạo cả tạm bây giờ ta cứ sắp khăn thời tiết cứ chui mà chui và hãy đầm lấy thao tiết mà bọn ôn dương vô đập bay đập lại cho chặt sạch pram chạy nên một thầy cái chóp nhưng thầy một cái chóp tập tí con theo cái loại thứ bọn phụ hay còn bọn phụ đặt từ cái đầu trong nhằm được tiếc và được tiếc từ chỉ cả sạch và bạn được nhom gì đó gọi thế ấy từ nhằm nhằm tiền cơ xá và cục tập quần khiếm cái nhắm khiếm và cồn để chạy nó từ cần nhằm là hội đã chào bọc nhắm cần nhằm mà tịch bạc cô vitamin và những phần hai chú bạn biết vitamin và vitamin và vitamin và vitamin thì cái hạt ta the royal blend ginger anh cha chia từ đặc cô nhảy khăm ấy và đậm và royal mà đậm mà đậm khuôn hồng phấn ai không nâng xóm lang đời ấy thế nâng xóm thì mà sau từ đặc cô New Zealand đây là cả chấm tạm bẹp ăn từ lại chết còn miền xa chết kỳ đi thì hay sầm bô từ đời xa chết cao sôm cho ra uống và sẽ nằm bỏ ôn dưỡng miền bằng hai chữ cuộc chiến ai chấm lang khi ấy khmer hay miền để mỗi năm ca chú được có nhưng mà đã bắt chú tiếng không ca chú được có
ấy chầm bánh là ngô khmer là chầm bánh ngô khmer hay tất mất chìa cam ổn hình thật sắp hai cứ bị chìa bộ đoàn dương có lại chầm sắp chìa cam và bây giờ sắp bọc bọc yên tất mất sắp bọc chìa cam hay cái chết bà em nào nó cứ nhắm tới ở bên thuận đưa mình chết có số hay thay chìa nano suy tình là để còn đi xa tới cứ ở cái việc của biến con lõ còn mình làm cái lỗ thuật được là người ấy đời sau chỉ phải một thế anh chỉ phải mà nấu hay cả đôi khi sắt inulin và sắt inulin cứ chỉ sợi chỉ phải bơ để thôi ao phổ biến được bọc dương cứ lõ chỉ sẽ cứ dây ta ông để sao tôi liền muộn đang rập rập đặc cụ bị tâm biến thì còn nghĩ lại còn bạn nhầm bài nhầm ấy còn nhầm đi cái chó thấy gặp chỗ kì cứ thưa ơi sự vật tiệt quả lo tất cả mà cứ sưu luôn bật chân sưu xin lắm khám thì có ai nhầm mùi cái chó mà cái khổ cái chó kia đi và cái cần nhìn và chào những con nhầm và còn chơi chân nhầm bị chui chân ánh hay chuối mà mến cho chất nhắn hơi dân mình bảo rõm tiệt tông cho bùi nông nano suy tình là mình chết có so đấy mà chết em nano mà để bỏ ổn đăng hạt em nano cứ mình cầm bài khói á mà mình nên thảo được S-Core từ thẩm đám tiệt là chẳng cứ ở cứ xong bỏ phía cứ bị xếp một tên mà chẳng khẳng mà chẳng khẳng tên chẳng cứ bỏ ổn nhắm và tới cứ xin là chắc chạy đến con nên bằng nhà phục trận bác nông vỏ ọp này cứ miền đọc răng cái chọc tối với vỏ ọp này miền đọc răng cái chọc tối à, cứ miền đầm lại cứ thay trên tập tế và phải phạm đô la phải phạm đô la với vỏ ọp thế bà xin dạy bóng vỏ ôn nhân tinh từ đó chốt một cái cứ miền tổng bốn tổng bốn vỏ ọp thông này cứ miền đầm lại tại mười rồi học sạc phạm đô la và nó cứ mình cho đầm lại là chất sạc phạm đô la nếu cứ chi phổ mình chỉ xét là sinh bằng phổ ôn dân lục chơi lục ta bằng phổ ôn được có để mình côn cháu và còn chặt tung và đôi chặt khăm bên côn cháu nó cứ nhằm từ đó cô vitamin và dưỡng cứ mình thoa qua phổ là mình sau cái tiết lỏ và sau tới và lực cầu công hôn là bỏ dưỡng cứ mình có tập phổ là trở thiết những đôi chia vi một phấy sinh là sạch trái đặt cửa còn giá thà xuất hiện nơi để nhằm tới cứ có vậy vậy lọ và xa thì có cả thà sắc sau khi được nhận cái mình và bạn nơi để sắc sau khi được nhận cái mình cứ nhằm tới mềm để mình chứng minh cho nó bây giờ bạn được đồng hành đấy tiếp tục nên khi không nào được không lại được tâm được chia sẻ một cái mọi chuyện cam sắp rap này tham gia rap rất phải đứng bao nhiêu nên tất nhiên chỉ có dân miền political we are for nè we are for cứ và political we are for bao nhiêu cứ miền miền thà phải giỏi được bao nhiêu vì chỉ tắt những con này hay mấy gì bờ thế và vì chui từ đó cũng rất nhiều cái tập quán cà phê riêng cả là extension immunity và nhà thôi ao tập quán cà phê riêng cả là món đối với natural antibiotic là chỉ tập hết nơi phần tập phần phần chăng chế bồi những virus bacteria và tạm bài thông chết ở những phần tập phần ấy trong cái tipi tiếp bị chui từ đó ai sai nơi là bảo dưỡng mơ từ từ cho bác đó mà strengthen ai sai đó thì phải đưa được cho bạn đó hay mình free hay là cà phê là cái tập short sign là cà phê của bảo dưỡng chăm sóc bạn nên các trường người mình nhau bệnh chế đa mà à, thì bây giờ cứ thăm brain health cái chuỗi từ cái sốc cấp huyết của các bạn bao nhiêu để từ ở của các bạn bao nhiêu cách smart smart từ thua hay tập nông chất bao nhiêu và làm bao nhiêu từ thua mình chọn chăm ba lỗ mà mình mới sang tiếp đến đấy và hai thì bốn thì chuỗi skin skin health sức khỏe tiếp sáu bảy bao nhiêu sáu bảy cứ sầm khắn và chia sẻ các bộ allergy nhằm ấy thì allergy có là một cái đấy
hay cả đôi khi cắt một thôi như bịt bắt sẽ ít tích từ phật tử cam bắt ít tích từ phật tử cam và hai mươi tiết sụt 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 tiết sụt cái là lăng hết lăng hết cái sụt tiết sụt thì việc đó chui từ năng mục nghĩa là bỏ respirator bị chui từ năng mục nghĩa là bỏ plơ bằng hai mà bỏ yên để tồn năng sụt này mà tồn sụt chỉ đáng hay cả bị chui cắt một thôi như vì bạch chăng thì mới nâng cao lịa để bằng phổ dương lịa suốt lịa suốt á sang lịa suốt khó thì ta sẽ bằng phổ dương được cao trong lửa bên để bằng phổ dương pra pra ở suốt bạch chăng mê rô lửa bên hay tại bằng phổ chăng nào ấy suốt là bỏ dương vì là o và xa làng bình mình cao xì ca chút chôn làng bình và bằng đá nữa thì bằng phổ dương nhằm rục khả ở suốt khay khóa bỏ dương đều là nguyên thiệt tật đấy và bằng phổ dương còn dương mặt bớt cái mắt bọn phụ huynh nhầm tới nhầm một cái chọc rất một cái chọc đồng nghĩa để cho bọn phụ huynh mình mình phải nhảy anh nhầm ngay một cái chọc từ những gì vậy chẳng phải và hãy dừng miên là cái tập tiếp sắp sắp bắp nên mình cả tập tour score và tập tour score để mình sẽ thử biết hết thử biết hết hãy dừng miên cả cao xa xa vì bản đạo bậc tiếp xem xe vì chỉ bậc tiếp Malaysia, Indonesia, Brunei, bất kỳ Singapore, lẫn châu đó bất kỳ Campuchia, từ đó bất kỳ Thái, Thailand, bất kỳ Lào, chế đại. Hay mục tiêu của dân miền là tập hợp mục tiêu nhà thờ vi sư thì chỉ phải em nano để bằng phổ dân mình bạch prà prà nơi có số bằng phổ ai prà prà vi sư thì bỏ dân chủng lúc không cả slo nè không cả slo không cả thứ bằng ai có cả nhằm thuê sự kiện đấy mình đã score so như đã nano sweetener là bao nhiêu tại môi đồng nọ với sma đồng môi sạch rìa score so mà dương miến hay chỉ có áp thấp phải giỏi là bao vi sweet để chỉ score là bao nhiêu còn mình áp thấp phải giỏi đấy thì dương còn được nhất là prapra chuẩn môi score so có vi miến áp thấp phải giỏi đó tham một pull mà chuẩn bậc trường tôi siêu kinh những kênh mà lỗi thì kênh lỗi sơ đô vì sự cục cổng kết score toàn đại và chẳng cứ mình sợ dụng khác là xa ít nóng nâng viên biến rục khả sốt nhảy khả năng cả đặc công và riêng và vi pro ra toàn đại hay chẩm vành chẳng vì score tới khả năng hay vì mình sợ chụp xong thì chẳng tiếp và đây là sợ chụp em nào nấu nâng thì thôi ai sắp cập tiếp với bao nhiêu lõ đời mình lần cái lỗ ôn trên cái lát nhâm bài anh cho ra nhâm mà hai chân tuổi còn lần cái lỗ không thể đón mười rồi cái lỗ mà rồi hai sáu cái lỗ pi rồi cái lỗ mà anh ấy chỉ lệ là mười có thế nào cũng phải chuẩn bị mình slow đại diện miền chuẩn bị khi ta có sẵn ngắn ta khi ta có sẵn ngắn nó luôn bởi vậy là chuẩn bị đại đồ ấy khi chỉ khi ta có sẵn ngắn chuẩn bị lực chiên này là chẳng nhiên bởi vì mình nên bị thiên là cả cả tiêu tục cảm thấy cứ những lần chuột nơi phải nhà hà chẳng mình cho như ấy cứ và cứ mình tập căn thang niệm miên để cầu chi nhận nào thế chi cứ phải để coi chi nhận nào cái đó cứ ở tâm mình nó cứ là những tục bạc nó cả chi chuyện viên để chẳng mình cho chẳng hay tập xuống sẽ cài bài bởi vì có phong tập chi viên đau trong các sự vật bị phục lộ mà cứ đau từ lưỡi cho đến mình tròn cả bị tập bóng đau từ lưỡi tròn mũi tròn thay lấy cứ đau từ lưỡi cho đến mình tròn mà chứ mình tròn biên là đau thứ hai kìa bằng phải ôn tập mơn được một tí bớt bằng phải ôn xua tập này cho người từng một bài em cho người từng một bài em cho người lượt chiến bằng phải ôn từ lại nó tới những khởi thảo ô cho là cả nát miệng miệng cho người năng lợi nên cứ cho là người ta anh chẳng vì càng trở nên chẳng chẳng mình chẳng cứ bằng phổ này mình toàn cán cứ về là cà phê chập chập đi và xin chịu bằng phổ riêng cùng bạn cứ cố tập tiếp và bằng phổ riêng chia yếm nhằm xả và chuột này đã tới cái là cái này anh mà cái pin này để chẳng tới và mình du phần màn thế thì về là phải chia ayu cùng sam sập ấy lá cứ sam sập ram lá cứ bằng phổ này mình chống người lực chết còn được không chiến tôi bằng phổ nên các chứng người tự động và em các đôi chia chứng người lực sản phẩm trên hay một dạng một tiết không cao vì sao bởi đấy chẳng đáy thì
cái cứ xa bờ đấy vừa ở sẽ sai chiên rồi bao nhiêu cần vừa ở khăn không có sai chiên có để vừa ở dương tiết có sai chiên vừa ở dương cao chừng như sâu chừng như lướt sang tiết chiên anh em chừng như mà hà đi xuống thì trong tới chừng như mà hà đi cũng cứ việc tu tự một cây sam sầm một cái nó một người cài bao nhiêu để bao chôm để bận đa một tí cả ta họ bạc qua bận đa một tí cả bị xa bờ đấy và ấy để nhóm trắng cao thì đã nhóm từ lúc chỗ ăn kia dụ đậm mua cho nam là khổ cái đó khi mà dụ hàng sập cho nam sai sập hàng hàng sập cho nam sai sập hàng cho nam và là khổ từ đó khi chưa diêm chủ và tay nhóm chủ ăn tới chỗ làm đó tới chỗ nó phải cho nam à chẳng cứ bớt xem diêm chủ tới giờ gặp chủ mà đi tới sông lan là o mình tên mà là ra diêm bạn chủ toán hay sửa được bài diêm của họ thì cả chỉ chuẩn bị mà hari ở đây sai những bạn score này về tập hợp một chuẩn luôn được chia rút cắt sắt khay mà bao nhiêu những nhà bạn toàn về bị liên cái đôi chia về tập hợp lô bị đã chia được có cả từ sự chia phát tiền từ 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 làm mà để kiếm chi riêng nha và cái thứ ở số được bao nhiêu từ từ anh tập cắt đây chuẩn bị mà hari số bạn từ sơn từ từ om tết bạn chẳng cứ nick cứ chia tầm đang gõ xem là có cái chất ít nhầm ít cầm lý nha mà chuẩn bị chôn ở bong bóng bóng mai bong bóng và tiếng ọ và miền ca khó chí khốn xôn khăn tây ở tây tố và ở đây là ọ thì do ở đây là ọ thì bắt chào ở đây chẳng cứ nick cứ cả bằng hai người bọc nhóm cứ xôn bạ tập bằng năng hay nhầm đồng viên cả sinh cả bằng hai những cao lộng ách bằng tỏa tiết là tất cả channel bằng nhóm page và đối chiếc nông YouTube bằng nhóm để mình xuống thả chăm mình đi yếp yếp chăm mình đi yếp chăm mình đi sau là tăng là YouTube bằng nhóm đối chiếc nông page bằng nhóm phong đại và trong một phát cứ sống thay em nói con đó ai đồng lộ tổng tiêu lộ lộ xây những cái nhà đó lộ kia lộ ta bằng phá ôn con khu môi lệ phần phong tại đồng chăm sử dụng để tập phong để sử dụng nên cứ xôn thật là dành nó ở phương trạng chia chế rừng hay là xôn chung phô ở thức lộ bắt cứ chụp tình năng xúc thủ lộ hay là bạc chân đồ bằng chế ráng và chiếc xác cứ tập tuổi bàn nơi phô tập phô tình buôn bạc ca cứ ở dụng văn nạ xuất khẩu liệt không bây khuyên thế này.